Penumpang yang menipu seorang driver ojek online atau ojol bernama Mulyono, 59 tahun, kini diketahui mengalami sakit. Ia yang sebelumnya diamankan kepolisian, saat ini tengah dirawat di rumah sakit lantaran mengalami batuk. Ia diketahui baru saja melakukan perjalanan dari Jakarta saat meminta diantarkan ke Solo oleh Mulyono. Dikutip dari Kompas.com, penumpang yang berasal dari Banyuanyar, Banjarsari itu diketahui berhenti di Terminal Bulupitu, Purwokerto saat menawarkan orderan pada Mulyono untuk mengantarkannya pulang ke Solo. Namun penumpang tersebut kabur setelah diantarkan Mulyono sampai ke Solo. Setelah kabar penipuan tersebut viral, kepolisian juga telah mengamankan pelaku Selasa 7 April 2020 sore. Hal tersebut dijelaskan oleh Kapolresta Surakarta, Kombes Andi Rifai. Namun diketahui pelaku belum dimintai keterangan lebih lanjut. Pasalnya kondisi penumpang tersebut sedang batuk-batuk dan saat ini tengah menjalani perawatan di rumah sakit. Diketahui kasus penipuan yang menimpa Mulyono berawal saat dirinya sedang mangkal di Terminal Purwokerto. Tiba-tiba didatangi oleh seorang pria tak dikenal untuk mengantarkannya ke Solo. Lantaran jaraknya mencapai 230 km dari Purwokerto ke Solo, Mulyono sempat menolak. Namun ia kemudian membantu pria tersebut dengan bayaran Rp700.000. Naas, setibanya di Solo, pria itu justru kabur tanpa membayar ongkos yang dijanjikan. Saya lagi tidur, dibangunin sama teman saya. Katanya itu ada orang mau ngojek, terus dia bapaknya Grab, ya betul, kenapa? Bapak mau nganterin saya ke Solo, bilang terus tapi bayarnya di rumah Pak, yang bayar istri saya. Nah, saya nggak mau, kalau yang bayar istrinya saya mah nggak berani Mas, masalahnya saya juga nggak punya duit, saya bilang. Saya dari sini ke Solo itu kan harus pakai duit buat beli bensin, kalau nggak beli bensin mana bisa sampai Solo, saya bilang. Saya bilang katanya, ya itu resiko bapaknya minta berapa, saya bilang saya minta 800. Saya biasanya dari sini ke Jogja itu 500 Mas. Kalau 500 dari Jogja ke Solo itu 300, ya pas lah 800. Dia nawar, pertama nawar 650 sampai 700, kejadian deal 700. Yang bayar istrinya, demi Allah Pak, saya nggak bakalan membunuh Bapak, itu yang membayar istri saya udah telepon istri saya. Makanya saya anterin, tapi ternyata sampai sini berhenti di masjid. Mas kok berhenti di masjid, ini mah bukan rumah situ, kalau ini mau masjid, saya bilang. Pak, rumahnya saya di sebelahnya masjid, gang satu lagi ini, gang satunya gang ini, itu rumah saya mau sembahyang dulu. Mau sembahyang, ya kalau udah deket tuh ngapain sembahyang dulu, nggak sembahyang di rumah aja, saya udah capek, mendingan kamu terusin sampai rumah dulu, nanti setelah bayar saya kamu baru sembahyang deh, saya bilang. Katanya, ya Bapak masa nggak percaya, ini saya kasih cincin nih, cincin Mas nih Pak, ini pegang Bapak ini. Kalau Bapak nggak percaya, orang sini semua kenal sama saya Pak, dia bilang gitu. Terus saya tanya, Bapak yang di masjid itu kayaknya yang adan tadi Pak, tanya, Bapak kenal sama orang ini Pak? Saya cuma kenal sepintas saja Pak, cuma kenal sepintas. Maksudnya bagaimana? Ini orang ngejek dari saya, sama saya dari Purwokerto Pak, belum bayar. Makanya dia berhenti di masjid, saya ikutin, saya bilang gitu. Itu kejadiannya. Udah kayak gitu, ya udah bapaknya tungguin aja. Saya masuk ke dalam, orangnya udah nggak ada. Loh kok orangnya nggak ada Pak? Wah, jangan-jangan orangnya lari. Bapak itu bilang kayak gitu. Demikian Tribun News Update, nantikan berita terbaru lainnya hanya di tribunnews.com. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!